Tervitus! Olen Raido Puust ja selles veebitunnis räägime lahti süsteemi referentsmudeli põhialused. Süsteemi referentsmudel või lühendatult RDS on IEC ISO standarditel baseeruv klassifitseerimise süsteem, millest on tegelikult juba varasemalt ka juttu olnud, kui me rääkisime klassifitseerimissüsteemidest üldisemalt. See RDS, ehk siis süsteemi referentsmudel, kaasab endas süsteemset mõtlemisviisi. See on väga oluline komponent, nii et me esmalt tutvumegi süsteemse mõtlemisviisi olemusega. Seejärel vaatame juba RDS viidete põhielemente, vaatame ka viitetunnuse mõistet ja viitetunnuse syntaksit. Seejärel RDS seoste rakenduslik pool ja RDS või siis standardiseeria 81346 annab meile ette ka süsteemide klassifikatsiooni, ehk siis klassifikaatorite tabelid. Viimaks vaatame ka RDS-i referentsmudeli näidet ning veel kord tuleme tagasi nende klassifitseerimissüsteemide juurde, mis siis seda RDS-i põhimõtteid, loogikat endas kasutavad. Aga alustame süsteemsest lähenemisviisist, mõtlemisviisist ja kuidas seda defineerida. Inglise keeles systems thinking. See on holismist lähtuv käsitlus, mis põhineb arusaamal, et süsteemi osad toimivad erinevalt, kui need on keskkonnast või teistest süsteemi osadest eraldatud. See holism on siin allpool ka lahti kirjeldatud, milleks on siis ideoloogia, mille kohaselt ei saa kõiki süsteemi omadusi määratleda ega seletada pelgalt selle koostisosi kokku liites. Vastupidi, süsteem kui tervik määratleb, kuidas selle osad toimivad või käituvad. Ja holismi põhimõtte andis tabavalt edasi ka Aristoteles. Tervik on enam kui selle osade summa. Süsteemne lähenemisviis esindab seisukohta, et süsteemi moodustavate osade omavahelisest toimest ning seostest aru saades on võimalik mõista kogu tervikut. Teisisõnu, keerukuse mõtestamist vaadatakse mitte süsteemi osadest lähtuvalt, vaid nende vaheliste seoste ja moodustuva terviku kaudu. Lisaks süsteemsele lähenemisviisile on ka paralleelne, ütleme siis lähenemisviis, design mõtlemine kasutusel. Inglise keeles design thinking. Need ei ole otseselt täna enam mõeldud üksteisega konkureerima, vaid pigem vaadatakse, kui vajadust kasutada kaasata nende sümbioosi. See design mõtlemine on loominguline probleemilahenduse viis, mis sarnaneb disainerite poolt loomeprotsessis kasutatavale, kuid on rakendatav ka muus ärilises sotsiaalses kontekstis. Kui nüüd vaadata süsteemse lähenemisviisi ja design mõtlemise just kui komponente põhimääratlusi, siis saab need kokku võtta järgmiste piltidega. Et süsteemne lähenemisviis, holistiline, analüütiline, abstraktne, kontseptuaalne ja seostest lähtuv, samas kui disain mõtlemine, sügavalt inimlik, loov lähenemine, käega katsutav, eksperimentaalne, tegevusele orienteeritud ja veel kord oluline ei ole neid vastandada, vaid tänasel päeval kombineerida. Ja selle kohta on ka mitmeid allikaid, lisaallikaid, kus seda on lahatud. Nüüd süsteemi inseneri vaatest süsteemid moodustavad süsteeme. Ning süsteemide elemendid on omavahel hierarhilises seoses. Süsteemi saab seega kirjeldada läbi elementide vahel eksisteerivate seoste kogusummana. Lisaks on süsteemide vahelised seosed defineeritavad ka läbi assotsiatiivsete, ühendatavate, mitte hierarhiliste suhete. Neid erinevaid suhteseoste tüüpe kirjeldab ISO 704 standard ja selles kaasatud mõisteid omakorda ISO 1087 osa 1. Süsteemi mõistet on käsitlenud ka Niklas Luhmann ja tema raamat Social Systems, kel huvi, on ka eestikeelsena saadaval, sotsiaalsed süsteemid. Nimetamise tähenduses on seega meil vaja ühist nimetamiskokkulepet, mis võimaldaks viidata mis tahes süsteemile, süsteemi elemendile või mis tahes nende vahelisele seosele. Ja jõuamegi nüüd selle rahvusvahelise standardite seeria juurde IEC ISO 81346, millele viidatakse ka kui akronüümiga RDS, inglise keeles siis tuleb see sõnadest Reference Designation System, eesti keeles kui viitetunnuste süsteem,
See määratleb nomenklatuuri, mis viib süsteemide, nende elementide ja suhete ühemõttelise viitamiseni, mida nimetatakse viitetunnuseks. Ingliskeeles lihtsalt reference designation. Selle RDS-i olemus lähtub elektrotehnikast, milles 81346 standardite seer on alates 2008. aastast laienenud üle kõikide inseneridissipliinide ning katmas üha laienevad tööstusharude ringi. Ja toome siin kohal ka näited. Tööstusharudena on näiteks hetkel kaetud RDS-CV, mis on lühend Construction Works, ehitustööd. See on see, mida meie oma kontekstis enne kõike vaatame. Kuid lisaks on omaette standardiga käsitletud ka Power Systems, elektrisüsteem, ning hetkel veel mitte standardi kujul, aga pikalt kasutusel olnud ka RDS lennunduse ja nafta- ja gaasisüsteemide tarvis. Nüüd mingit mudelit saame vaadata kui süsteemi mõne aspekti abstraktsioonina või esitusena. Jällegi süsteemi inseneri vaatest esitatakse erinevat informatsiooni vastavalt valdkonnale, no näiteks arhitektuur, konstruktsioon, eriosad ja nii edasi. Ehkki eelnimetatud valdkonnapõhised mudelid just kui erinevad üksteisest, siis väga tihti esitavad need sama süsteemi ja või mõnda selle elementi. Kuna inseneerias saab mudelid teha väga erineval moel, muutuvad loodavad süsteemid mitme tähenduslikeks ja seetõttu on neis raske navigeerida. Kuidas tagada aga teadmine, et erinevad valdkonnad tegelikult esindavad sama süsteemi ja või süsteemi elementi, aga seda erinevates mudelites? No saame väita, et egas kindlalt ei teagi, kuna see esitatav informatsioon on mitme tähenduslik. Nüüd analoogmaailmas saame inimestena süsteemide vahelist informatsiooni kommunikeerida ja seega lahendada ka mitmetähendusliku probleemi. See vastu digitaalmaailmas, kus mudeleid talletatakse, vahetatakse informatsiooni arvutisüsteemide poolt ning selles on vaja selget nimetamiskokkulepet süsteemide kohta, mis on nii inim- kui masinloetavad, et seda saaks seostada mis tahes infopäringu võtmes konkreetse süsteemiga. Praktikas tähendab see seda, et süsteemi viitamismudel, nüüd siis ingliskeeles System Reference Model, peab andma üheselt mõistetava viisi nii sellele viitamise kui selle sisu tähenduses. Ühemõtteline viide süsteemile, süsteemide vahel ja nende elementidele mis tahes disaini valdkonnas ja IT-platformide vahel toetabki süsteemset mõtlemisviisi ning süsteemide modelleerimist. Liigume nüüd süsteemi referentsmudeli kirjelduse juurde. Mida veel kord käsitlebki 81346 standardite seeria. RDS määratleb, kuidas luua referentsmudel, mis esindab süsteemi ühes selle elementidega ning nende omavahelisi sõltuvusi suhteid erinevates vaadetes, mida nimetatakse ka kui aspektideks. Referentsmudeli kasutamise eelduseks on osata toime tulla erinevate suhete liikidega, ehk nii-öelda olla võimeline rääkima RDS keelt. Veel kord, need suhete liigid on määratud ISO 704 standardis ning neist olulisemad, kasulikumad meie kontekstis on hierarhilised suhted nagu millegi osa, ingliskeeles part of, ning millegi tüüp, ingliskeeles type of, ning ka pragmaatilised, ka kui assotsiatiivsed suhted. Need hierarhilised suhted on loomult väga organiseeritud, vastupidiselt assotsiatiivsetele suhetele, mis kipuvad minema nii-öelda metsikuks, kuid mida saab klassifitseerimisega lihtsasti taltsutada. Samas millegi osa suhe võimaldab üks ühele tagada süsteemi ülesehitust jaotust mudelis ja seega on seda lihtne luua ning ka lihtne redigeerida ükskõik kelle poolt. Seejärel saame RDS-i rakendada juba viidete määramiseks süsteemidele ja nende elementidele referentsmudeli piires. Referentsmudel annab meile võimaluse vaadata süsteemi ning selle elemente läbi erinevate vaadete. Veel kord, seda nimetatakse ka kui aspektideks. Väga oluline on mõista, et RDS-i puhul räägime valdkonna neutraalsest mudelist. Teisisõnu, see esitab süsteeme ning nende elemente, mis ei käsitle ühtegi konkreetset inseneri valdkonda. Me viitame referentsmudelile mis tahes mudelist, kasutades selleks RDS-i poolt defineeritud referentsmudeli süntaksit. Tasub ka märkida, et RDS-i ja teiste süsteemi keelte vahel ei ole vastuolusid. Sealhulgas näiteks SYSML
kuna neid kasutatakse erinevatel eesmärkidel. Ning juba varem mainitud, et RDS-i põhimõtteid on kasutatud ka näiteks lennunduses ja ka siis tehnovõrkudes vastavate referentsmudelite loomisel. Nüüd, milles on probleem? Erinevad inseneri valdkonnad käsitlevad oma süsteemi mudeleid väga erinevate vaadetena, kus juures erinevus selgub siis, kui tuleb töötada interdistsiplinaarselt ja need erinevatest valdkondadest saadud mudelid omavahel ühendada. Toome näite. Võtame kütteventilatsiooni kontseptsiooni. Mida saab esitada nii küttesüsteemi funktsioonina siin vasakul pool, mis võib olla esitatud kui funktsionaalne mudel või kui funktsionaalne diagramm, aga seda saab esitada ka füüsilise kontseptsioonina, küttesüsteemi blokk, näiteks kui 3D mudel, näiteks kui joonis. Ja need kütteventilatsiooni mudelid dokumendid lähtuvad ju erinevast distsipliinist. Seega erinevad valdkonna insenerid käsitlevad mudeleid erinevat moodi. Näiteks elektriinsener kasutab diagrammudelit, KV-insener jällegi rohkem läbi füüsilise mudeli, sealhulgas joonis või 3D mudel. Üks või teine mudeli tüüp esitus või selle vaade ei ole parem kui teine, sest see sõltub konkreetse distsipliini vajadusest. Samas, liikudes digitaalse esituse juurde, kus meil on vaja luua mudel, tekib küsimus, et milline mudel just kui juhib ülejäänud, millele teised refereerivad, viitavad. No tuleme tagasi eelneva pildi juurde ning saame aru, kui keerukaks selle küsimuse probleemi lahendamine muutub. Elukaare ülesest vaatest ei saame väita, et üks esitusviis parem kui mõni teine esitusviis. Ja seda isegi mitte olukorras, kui üks neist on kasulikum kui teine. Nagu ka siin pildil esitatud, kuidas suhestub omavahel funktsionaalne diagramm, kus me kasutame enne kõike sümboleid, geomeetrilise esitusviisiga 3D mudeliga, mis on skaalas sõltuv, esitades füüsilist ehitust. Hoolimata sellest, et need mudelid esitused võivad viidata samale andmebaasile, mis just kui peaks olema neutraalne lähtepunkt, on mudelite vaheline viitamine keerukas ja seetõttu paljudes digitaliseerimisprojektides üsna suur väljakutse. Kahe mudeli omavaheline linkimine, näiteks funktsionaalne versus 3D, ei ole mitte lihtsalt keerukas, aga see võib olla ka eksitav, kuna need esitavad väga erinevat laadi informatsiooni. Sellest lähtuvalt on ka mudelite omavaheline linkimine keerukas, kuna need esitavad alati erinevat informatsiooni. Mistõttu ühise keele kasutamine mis tahes mudelite juures, mis tahes valdkonnas, inim- või masinloetavuse huvides, sarnase loogika kontekstis peaks olema meie eesmärki täitev. Seda ühist keelt defineeribki RDS. RDS pakub erinevaid vaateid vastavalt erinevale vajadusele, toetades seeläbi süsteemset mõtlemisviisi, süsteemid nende elemendid ning ühtlasi defineerib ka viitamissüsteemi süntaksi, viitetunnuse, mida kasutatakse viitamaks RDS-i poolt defineeritud referentsmudelile. RDS-i referentsmudelid kui valdkonnast mitte sõltuvad ehk neutraalset vaadet mudelite omavaheliseks sünkroniseerimiseks saab esitada ka alloleva pildiga. Võime alustada selle pildi keskelt, kus on küttesüsteemi kontseptsioon, RDS-i peamine klass. Sellele annavad sisendid nii küttesüsteemi funktsionaalne kontseptsioon, mille moodustavad funktsionaalne mudel, funktsionaalne diagramm, aga annab ka sisendi küttesüsteemi füüsiline kontseptsioon, mis omakorda tuletatud 3D mudelist joonisest, ja ka küttesüsteemi koostuprotsessi kontseptsioon või korrashoiuprotsessi kontseptsioon. Ja nende erinevate sisendite vahel on ka omavahel veel seosed. Vaatame lähemalt RDS põhiloogikat. Liigendamise põhimõtted rakendades saab tõhusalt käsitleda ka väga suurt ja keerukat süsteemi kirjeldavat infoulka. Liigendamise põhimõtted ja viitetunnuste reeglid võimaldavad luua lihtsalt navigeeritava ja hõlpsasti hooldatava süsteemi. Annavad tehnilisest süsteemist suurepärase ülevaate, sest nende abil on lihtne luua ja mõista liitstruktuure. Võimaldavad tänu enam kui ühe aspekti aktsepteerimisele rakendada ka enam kui ühte kodeerimispõhimõtet. Võimaldavad ka käsitleda mitme üheselt mõistetava identifikaatori abil vanu struktuure koos uute struktuuridega. Aga ka toetavad viitetunnuste loomisel individuaalset juhtimist ja võimaldavad moodulite hilisemat integreerimist suuremateks konstruktsioonideks. Ja toetavad ka kordus kasutatavate moodulite loomist kas funktsionaalsete spetsifikatsioonide või füüsiliste väljaannetena. Siinjuures on oluline, et varasem RDS rakendamise praktika on näidanud,
et selle kaudu annab luua väga jõulise ning neutraalse referentsmudeli, mis kaasab praktilist nimetamisloogikat, mis on ühtlasi nii inim- kui masinloetav, kui mudelit kasutatakse. Liigume nüüd RDS viidete põhielementide juurde. RDS-i eesmärk on luua viitetunnus. See viitetunnus, konkreetse objekti identifikaator, mis moodustatud selle süsteemi suhtes, mille koostis osaks see objekt on selle süsteemi ühe või mitme aspekti järgi. See on standardi järgne definitsioon. Nii et luua viitetunnus, mis siis lisatakse mudeli elementidele, et need saaksid viidata referentsmudelile. Seega RDS-i referentsmudel sisaldab endas viitetunnuseid ning mudeli elementid omakorda sisaldavad üht või rohkem viitetunnust, mis võimaldab teistel mudelitel viidata referentsmudelile. Üldine reegel, et vähemalt üks viitetunnus peab süsteemi või selle elementi üheselt määratlema. Samas, sõltuvalt nüüd mudeli keerukusest võib ühele elemendile kaasata ka mitu viitetunnust. Siin kohal on oluline märkida, et viitetunnuse süntaks on mudelite ühise keele võimaldamiseks väga oluline. Olukorras, kus süsteemi ning selle elemente esitatakse rohkem kui ühes mudelis, näiteks elektriskeem ning protsesside ja mõõteriistade diagramm, kasutatakse sama viitetunnust üle kõikide mudelite ja valdkondade. Sama viitetunnus tähendab sama süsteemi elementi, vahet pole, kuidas seda kujutatakse või isegi igapäeva elus nimetatakse. RDS-i süntaks on ühelt poolt väga robustne, aga ka immuunne süsteemi nimede ning eelistatud keelevaliku õigekirja vigade tähenduses, kuna see sisaldab tähelisi koode, mis esitavad väga konkreetset süsteemi klassi läbi täpse klassi definitsiooni. RDS baseerub kolmel lihtsal mehhanismil, mis üheskoos esitavad viitetunnuse ehk ühise keele, mida viitamiseks kasutatakse. Vaatamegi neid kolme. Kõigepealt aspekt defineerib süsteemi vaate ning seda markeeritakse alakriipsuga kui koha täitjat ja aspektideks on näiteks funktsioon kui võrdusmärk, toode kui kriips, asukoht kui pluss, paigutus, kaks plussi, tüüp, protsent ning kasutajapõhine määratlus, mida esitatakse siis trellidega. No näiteks funktsiooni me kasutame enne kõike skeemidel, diagrammidel, samas toodet, siis kui räägime füüsilisest komponendist, asukoht, paigutus, samuti siis kui on füüsiline komponent, element ja tüüpi tihtipeale ka toote juures, et seda täpsustada või et lisada sellele teine vaade. Nii et neid aspekte saab omavahel ka kombineerida. Teiseks, kindlaid kirjeldavaid klasse esitavad raamatukogud, mis võimaldavad süsteeme ja selle elemente klassifitseerida. Need klassid on eristatavad kas ühe, kahe või kolmetähelise koodina, esitades seeläbi erinevaid abstraktsiooni tasemeid. RDS 81346 klassifikatsioon on väga veelkord jõuline, kuna iga klassi klassid on määratletud definitsiooniga, mis võimaldab neid üksteisest selgelt eristada ja seda vastavalt põhimõtetele, mida kirjeldatud standardites ISO 704 ning ISO 22274. Ja kolmanda mehanismina iga aspekti lõikes jagatakse süsteemid koos nende elementidega omavahelistesse suhetesse. Millegi osa, ingliskeeles siis part of, konkreetsele süsteemile või selle elemendile mingis kindlas struktuuris saab viidata läbi erinevate tasemete viitetunnuste kombineerimise, mis loobki süsteemi elemendi nii-öelda adressaadi. Liigume nüüd viitetunnuse süntaksi juurde. Alpool esitamegi viitetunnuse süntaksi, mis käsitleb nii-öelda ühetasandilist viitetunnust. Ühetasandiline viitetunnus, objektile määratud viitetunnus, kui konkreetne objekt on otsene osis ühes aspektis. Ja ühetasandiline viitetunnus ei sisalda üla- või alltasandi objektide viitetunnuseid. See on siis jällegi standardi järgne definitsioon. Ja see viitetunnus käsitleb ühetasandilist viitetunnust, mida kasutatakse süsteemi elemendi viitamisel referentsmudelis. Me näeme, et siin on justkui kolm blokki. Kõige esimene blokk, mis tähistatud põhiga, prefix on eesliide, ehk siis selles markeeritakse nüüd eesliide kui tähis, mida me selle viitetunnusega esitame, kas funktsiooni, toodet, paigutust, asukohta, tüüpi. Seejärel tuleb täheline kood, mis siis esitab objektisüsteemi klassi, siin markeeritud kahe A tähega. Ja kolmas blokk on kui number, mis on sisuliselt loendatav number. Mõnel juhul võib see tähendada ka näiteks tüübinumbrit.
aga selle juurde me jõuame. Liigume nüüd RDS-seoste rakendusliku poole juurde. RDS-i juures on süsteemide nende elementide omavahelised seosed väga olulisel kohal. Referentsmudeli seosed, mida me oleme varem ka juba puudutanud, võivad muuhulgas olla ka kui kuhu kuulub, no tõlgituna siis veidi teistmoodi part office, millegi tüüp, type of ning assotsiatiivsuhted, mida kasutatakse omavahel kombineeritult. Kõik seosed on klassifitseeritud, mis võimaldab referentsmudelis süsteeme omavahel õigesti seostada ja neis navigeerida. Erinevate aspektide struktuuridele viitamiseks ühendatakse ühetasandilised viitetunnused omavahel, et anda süsteemidele ning nende elementidele ühemõtteline viitetunnus. Ja vaatamegi näidet. Ühetasandiliste viitetunnuste liitmisel saadud kuhu kuulub tüüpiseos on esitatav järgmise skeemina, kus me kõigepealt näeme vasakult poolt alustades seda sarnast struktuuri PAANN, nii et eesliide kõigepealt, seejärel täheline kood, numbriline kood, nüüd punkt, eraldab siis üksteisest erinevaid ühetasandilisi viitetunnuseid ja tuleb järgmine viitetunnus ja seejärel jällegi eraldusmärk, järgmine viitetunnus, kuni vastavalt siis süsteemi referentsmudelile. Tuleme korra tagasi veel nende seoste juurde. Millegi tüüp, type of. Neid seosid kasutatakse klassifikaatori lisamiseks, milleks on referentsmudeli juures kasutatavad raamatukogud. Kuhu kuulub, neid seoseid kasutatakse dekompositsiooniks, näiteks süsteemide ja süsteemi elementide haldamiseks. Ja assotsiatiivsuhted, neid seoseid kasutatakse peaasjalikult süsteemide seostamiseks aspektide või süsteemide süsteemi mudelis. Tasub ka rõhutada, et viitetunnust kasutatakse läbi süsteemi või süsteemi elementi attribuudi, et mis tahes süsteemi üheselt määratleda. Seetõttu tuleb viitetunnust näidata süsteemi või elementi kõrval või selle läheduses, selle osana, süsteemi dokumentatsioonis või süsteemi mudeli esituses, luues seeläbi ühise arusaama süsteemide nende elementide erinevatest vaadetest, koos ühise arusaamaga sellest, millist süsteemi või süsteemi elementi vaadatakse. Liigumegi nüüd süsteemide klassifikatsiooni juurde RDS-i võtmes. Üks RDS-i olulisi komponente on süsteemide raamatukogud, mis sisaldavad süsteemide nende süsteemi elementide definitsioone. Need raamatukogud on loodud väga kindlas klassifitseerimise raamistikus, sisaldades muulgas iga lisatud klassi definitsiooni. Sellest lähtuvalt saab RDS süsteemi raamatukogude kaudu esitada mis tahes mõistet, mis tahes süsteemile, kuid säilitades selle ühemõttelise tuvastamise läbi lisatud tähelise koodi, mis siis konkreetset klassi iseloomustab, ja kasutada mis tahes keelelises kontekstis, kuna kõiki raamatukogusid saab tõlkida mis tahes keelde, on ta siis inglise, eesti, saksa, soome või muu keel. Aga seejuures säilitada see sama klassi kood, mis tõttu tagatud on süsteemi rahvusvaheline mõõde. Nüüd, mis tahes süsteemi või süsteemi elementi saab lähtuvalt 81346 reeglit klassifitseerida kas siis ühe, kahe või kolme tähelise koodiga, kui ühe osana moodustuvast viitetunnusest. Veelgi enam, neil tähelistel tasemetel on oma tähendus. Ühe tähelise koodiga viitame kõrgema taseme süsteemidele, näiteks kõrgema üldistustasemega. Kahe tähelise koodiga viitame keskmise taseme süsteemidele, näiteks keskmise üldistustasemega. Ja kolme tähelise koodiga viitame komponendisüsteemile, näiteks elementaarse üldistustasemega. Need ühe, kahe ja kolme tähelised struktuurid on kirjeldatud hetkel siis ka siin viidatud standardites. Ehkki me oleme rääkinud kolme tasemelisest üldistusest, teisunu ühe, kahe, kolme tähelised koodid, millest valik teha, ei tähenda see seda, et alati peab kõiki korraga kasutama või et 1, 2, 3 järjestuses. Seda üldistust saab kasutada nii-öelda Lego mõtteviisina. RDS defineerib mõisted kolme kasti ulatuses ning kasutaja võib need kaste kokku liita erineval moel vastavalt vajadusele, näiteks 1223 või 133 ja nii edasi. Kui eelnevalt märgitud tasemetest kaks esimest taset on üldisemad ja need on domeenide põhised, no näiteks siis ehitusega seonduv või siis elektrisüsteemidega seotud, siis kolmas tase ehk komponentide tase on ühine kõigile domeenidele. Vaadates nüüd näiteid ehituse domeenist, siis need kaks esimest tasandit on kirjeldatavad kui funktsionaalne süsteem 1 ja T1.
tehniline süsteem 2. Toome ka näiteid. Funktsionaalse süsteemi näideteks võib vastav standardist võtta tähe B, mis esitab seinasüsteemi, tähe H, jahutus- ja küttesüsteemi, tähe N, mis esitab transpordisüsteemi. Ja see on väga üldine tase. Seejärel saame liikuda juba täpsema määratluse juurde, milleks on tehnilise süsteemi näited. Ja sealt me leiame näiteks muuhulgas BB, mis on vundamendi konstruktsioon, kus juures esimene täht on kõigepealt selle vundamendi konstruktsiooni üldisem tase, konstruktsioonisüsteem, siia alla kuuluvad ka teised alamtasemed. HD on küttesüsteem, jällegi ülemine tase on tehnosüsteem, ning CB, kui D katend, ülemine tase on C aluspinna ehitise süsteem. Igaks juhuks tasub tähele panna, et need tähelised koodid ei täiene ühelt tasemelt teisele minnes, vaid on erinevad koodide süsteemid. Ja mida ma mõtlen siin ühelt tasemelt teisele, ehk siis kui ma liigun funktsionaalsest süsteemist tehnilise süsteemi juurde, et siit slaidit võib jääda mulje näiteks, et H on tähistatud jahutus- ja küttesüsteem kui funktsionaalne süsteem ja siis HD, et just kui tuleb täht D juurde, räägime küttesüsteemist. Ei. Siin on ka näha, et see H ise on eraldi seisvalt ja see tähendab tehnosüsteemi. Sama on siis ka näiteks see B-tähe näide. Vaatame ka näidet komponentidest. Komponentine näited. PQA on kaasiandur, jällegi ka siin, kuna on kolmetäheline kood, see esimene täht B on üldisem, on tajuv objekt ja BQ tähendab kontsentratsiooni tajuv objekt. Või GQB, mehaaniline ventilaator. Ülemisel tasemel G on genereeriv objekt, alumisel tasandil GQ on kaasilist voolu genereeriv objekt. Või siis NCB, kui seina katte, seejuures N tähistab kattev objekt ja NC viimistlev objekt, mille alla siis ka kuulub NCB. Või VPA, mis on toru, topelt V on kui suunav objekt ja topelt V põh on suletud ümbrisega suunav objekt. Nii et nendest näidetest me näeme, kuidas siis asi just kui muutub täpsemaks, piiravamaks ja me saame ühel hetkel rääkida konkreetsemast just kui asjast. Ja olgu see toru näidatud ka viidatud standardi tabeli väljavõttena, kus siis ongi kõigepealt kood topelt V, siis kood topelt V põh ja VPA, ning siin on toodud ka lisaks mõistetele definitsioonid, nii nagu nad selle standardis on markeeritud. Nii et veel kord toru näitel, põhiklass on topelt V, mis on edastatud alamklassile VP ja VP alamklass omakorda veel sellele järgnevale alamklassile VPA-le. Seeläbi eristub klassi definitsioon iga klassi tähenduses ning erinevaid mõisteid saame jagada, klassifitseerida sobivasse klassi lähtuvalt selle definitsioonist. Liigume nüüd RDS referentsmudeli näite juurde. Hoomates RDS 81346 põhimõtteid saame luua valdkonna neutraalse referentsmudeli. Referentsmudel esitab oma olemuselt süsteeme ühes selle elementidega ja nende seostega. RDS pakub viitetunnust kui ühemõttelist viidet mudelile, mis tahes teisest mudelist. Ja lõpetuseks toomegi kaks näidet. Olgu selleks vahelae süsteem põranda näitel, kus me kõigepealt alustame funksionaalsest süsteemist, üldisemast süsteemist. Ja põranda me liigitame siis vahelae süsteemi mõiste alla, mis on tähistatav koodiga C, ja me lisame lihtsalt numbrikoodi 1, ehk siis loendav kood, ja paneme ka tähele, et siin ees on kriips, mis on siis see aspekt, mis viitab tootele. Ja kokku saame siis esimese korruse põranda. Aga läheme nüüd selle põranda sisse justkui. Täpsustame seda. Ja järgmine tasand on tehniline süsteem, kus me liigitame selle põranda nüüd talasüsteemi mõiste alla, mis on koodiga AC. Ja nagu me näeme, siis järgmine üheastmeline kood liigendub eelmise külge. Nii et kriips C1, punkt on eraldusmärk, AC3, see 3 tähistab lihtsalt jällegi loendatavat numbrit, saame põranda konstruktsiooni, aga paralleelselt me võime näidata ka põranda konstruktsiooni tüüpi. Ja paneme tähele, et siis see märk siin ees muutub, nüüd on protsent ja AC5, mis siis tähendab lihtsalt antud kontekstis põranda konstruktsiooni tüüpi number 5. Nii et nendel numbritel on siin erinev kontekst, 5 ja 3. Aga võtame nüüd sellest talasüsteemist näiteks välja kandva osa. See kandev osa, näiteks betoonplaadina, on määratletav sellest samast tabelist, sellest samast D
teise taseme tabelist kui talakonstruktsioon koodiga PC. Ja nüüd tekibki siin see näide, et kus neid koode ilmtingimata ei pea panema järjestusse 1, 2, 3, aga näeme näidet 1, 2, 2. Nii et AC3, mis on just kui põrand kõikide komponentide tervik, selle seest üksikule kandvale osale viitamiseks me lisame sellele punkt PC1. Jälle see 1 tähistab hetkel siis loendatavat numbrit talakonstruktsioon 1, aga paralleelselt me võime määratleda näiteks ka selle tüübi protsent PC2, mis on näiteks plaat elementi konstruktsioon tüübiga 2. Ja seejärel võime minna ka juba täpsemate komponentide juurde, milles tegelikult see põrand koosneb. No, PC talakonstruktsioon siin keskel on näha ja ma olen lisanud siia mõne kihi viitetunnuse veel. Kõik ei ole siin viidatud, aga näiteks põranda kate kui NCC jällegi hetkel lihtsalt nimetatud kui NCC1, loendatav number, või isolatsioon. Isolatsiooni näitel ma olen pannud hoopis siia ainult hetkel tüübitunnuse, ehk siis protsent RQA3, isolatsioon, mis võib jaguneda siis erinevat tüüpi isolatsioonideks, ja üks nendest on siis soojusisolatsioon, ja oletame, et seda tüüpi tähistame numbriga 3. Aga võime teha ka teise näite, katendisüsteem, sõidude näide, kõigepealt üldisem tasand, kuhu seda sõiduteed rajatakse, see on maapealne ja pinnase süsteem, funktsionaalse süsteemi tabelis, tähistatav kui täht A, ja no, jällegi loendatav number A1, ja endiselt me räägime just kui tootest multkeha. Liigume siit edasi ja seejärel räägime juba katendisüsteemist, mis on teine tase, kahetäheline kood, katendisüsteem kui koodiga AA ja numbrina näiteks AA1. Või siis vaatame katendisüsteemi üksikuid kihte, näiteks siis ülevalt alla liikudes, kõigepealt NCA sillutis, kui loendatav sillutis kiht 1. Samas me võime hoopis tuua siia ka tüübi näite, oletame NCA3, mis esitab elastset püsikatet. Ja siit edasi liikudes näiteks ULA kui aluskiht, või näiteks tüübina ULA1 siduvkiht, seejärel juba ULA2 kui tüübina kandevkiht, ULA3 tüübina kui sideainega töötlemata alus, ja VMA kui treenaažikiht ja näiteks tüübiga VMA1 kui lihtsalt treenkiht. Nüüd, miks eelistada standardite põhiseid ehituse klassifitseerimissüsteeme? Standardite tähenduses räägime me üldistest kokkulepetest millegi tegemiseks. Parimas tähenduses on see tuleviku suunatud reeglite ja meetodite kogu, mis baseerub testitud praktikatel tehnoloogial. Standardite tähenduses räägime ka antud valdkonna ekspertide poolt loodud ühistarkusest konkreetsel teemal, mis lähtub kindlast vajadusest, keda need standardite väljatöötajad esindavad. Standardite näol räägime enne kõike rakenduslikest aspektidest, et innustada innovatsiooni, tõsta koostööd ning tootlikkust. Standardite kasutamine aitab ettevõtetel olla edukamad ning muuta inimeste igapäevatööd lihtsamaks, turvalisemaks ning tervis säästvamaks, suurendades seeläbi nii teenuste kvaliteeti kui ka vähendades ressurssi ja ajakulu. Ehitussektor koosneb väga paljudest ja omavahel põimunud lülidest, milles omavaheline sidusus omab väga suurt tähendust. Just seetõttu on meil vaja ka ühiseid standardeid, et muuta oma investeeringuid kasumlikumaks, seal hulgas ka mudelprojekteerimises saadavat kasu. Selleks, et BIM ja IT-sektorit paremini liidestada ning liikuda integreeritud BIM-i poole, on meil vaja ühist keelt, struktureeritud andmeid ning koostalitlusvõime. Olgu siin kohal ka veel kord nimetatud mõned tänased ehituse klassifitseerimissüsteemid, ehkki siin käsitletud RDS-81346 võib ka vaadelda kui eraldi seisvad klassifitseerimissüsteemi, siis nii mõneski teises klassifitseerimissüsteemis on kasutatud samamoodi RDS-i põhimõtteid, aga lisatud veel midagi juurde. No näiteks 81346 põhimõtteid kasutavad nii taanlaste CCS, rootslaste Q-klass, rahvusvaheline CCI, nendest on varasemalt ka juttu olnud, ning peamised standardid, mida need eelnimetatud klassifitseerimissüsteemid endas siis kaasavad, on juba varem mainitud EN ISO 12006 osa 2,
mis siis paneb paika üldise klassifitseerimisraamistiku, ja seejärel olulisemad 8.1.3.4.6 osad. Osa 1, mis sätestab põhireeglid, osa 2, mis sätestab objektide liigitamise ja liikidele vastavad koodid, ning osa 12, mis siis on spetsiifiline just ehitussektorile. Loodetavasti on sul nüüd põhiaimdus, mis asi on süsteemi referentsmudel ja kuidas seda saab kasutada tänastes klassifitseerimissüsteemides. Objektipõhised seosed, süsteemne mõtlemisviis, nii nagu need kuuluvad IEC ISO 81346 põhimõtete juurde, on ka olulised osad mudelprojekteerimises või siis PIMis. RDS on näidanud, et see on kasutatav mis tahes inseneeriaga seotud valdkonnas, seega ka ehitussektoris. Kuna see baseerub standarditel, siis rakenduste loomisel on rahvusvaheline mõõde, seega kui me õpime seda kasutama, siis me töötame ka rahvusvahelisel turul. Nüüd edasistes veebitundides me vaatame lähemalt mõnda klassifitseerimissüsteemi, mis siis RDS-i loogikat endas kasutab. Aga samas me vaatame ka edasi arendusi selle konkreetse klassifitseerimissüsteemi näitel, mis lisab veelgi paindlikust. Seega järgmise veebitunnini.